정말 기대되고요, 여러분. I'm very excited for tonight's concert. 네, 지금 첫 사운드 체크 듣부터 여러분들 열기가 장난이 아닙니다. And for our first song of our sound check, this vibe is just amazing. There are so many delicious food. Banana, pansit. I wanna try pansit and hallo hallo bimsu. You know? hallo hallo? 맛있어요 이거? Masarap ba? 한번 오늘 콘서트 끝나고 한번 먹어볼게요. After the show, I'll definitely have a try. 졸리비 먹고 싶어. I want to try. 아 졸리비 진짜 맛있죠. Jollibee is really delicious. 지현 씨뭐 먹고 싶은 거 없어요? How about you? Anything you want to try? 저요? 전 다 먹고 싶죠. Lahat? 오늘 일어났을 때 천둥번개 치는 거 들었어요? 네. 들었어요. 비 엄청 왔어요. 근데 중요한 건 공연 때 되니까 비가 딱 그쳤어요. When we woke up, did you guys hear the thunder and the rain? Wasn't that an amazing thing as we were going to start? It just stopped. 그리고 저희가 콘서트 저번 주에 한번 쉬었잖아요. And last week we stopped our tour, remember? 그래서 멤버들 컨디션이 더 좋을 것 같아요. Thus, all the conditions of our members must be really good. 좋습니다. 지금 컨디션이 사실 우리 멤버들 거의 뭐 100%죠. 100%. Well, I can say all our members' conditions is probably fully charged to 100. 오늘 아주 필리핀을 아주 죽었어요. Philippines, get ready for us. 오늘 닭살 내잖아요. 그리고 뭔가 그 공연장이 굉장히 무대랑 가까워요. Are we really gonna rock this show tonight? And you know what? The stage is actually very close to the audience. 네, 그래서 여러분들의 얼굴이 다 너무 잘 보여요. Therefore, I can very clearly see all your faces one by one. 네, 그래서 여러분들의 이런 에너지를 좋은 공연에서도 보여주시면 저희가 정말 힘나서 더 열심히 공연할 수 있을 것 같습니다. So I hope that all this energy you'll show us back in our actual concert tonight. So for us to be really having fun and show you the best of us. 맞습니다. 이 분위기 이어서 한번 두 번째 곡 한번 가볼까요? 저 So connecting onto this energy, let's go on to our next song.